Allumer le feu de la vie par la musique et l'amour. Mattia. Un cheminement singulier. Sévère. Le fruit de son expérience. Une conscience profonde. Du microcosme au macrocosme. Jusqu'à l'étoile. La joie. Une musique partagée. La fraternité. Le cosmos. La beauté du monde. L'existence secrète de toutes choses. Un émerveillement surgit. Mattia. Jaillissement de l'infini, de la grâce et de la joie. Lumière. Vibration. Un don précieux. L'élan vers la vie. Réenchantement. Réenchantement du monde. Le temps du poème. Le temps fond n'est qu'illusion. Être en vie. Le pacte tacite entre les humains. Le caractère sacré de l'existence. Les poèmes. Osmose avec les éléments naturels. Mattia. Devenir source. L'eau qui jaillit de la roche, si pure, puissante et douce. La boire à pleine main, face aux couleurs rayonnantes de l'air pur, du dehors, jaillir sans cesse, ressentir sa puissance et sa pureté, se donner à boire à l'univers, s'imaginer dans le don de soi, à l'extérieur de nous-mêmes. Alors, je suis cette eau qui jaillit sans cesse de la roche, sous la lumière harmonieuse. L'écriture, telle une méditation. Le sens profond de l'être. Une corde unique, mais accomplie dans la lyre cosmique. L'être individuel est engagé dans un devenir universel. Il devient eau pour se donner à boire. Il devient son pour vibrer dans l'harmonie universelle. Il devient lumière pour rayonner dans le cosmos.
te mordrai, bien 1000 fois, sans foi ni loi. Je veux me perdre en toi, découvrir ce que je connais, m'accomplir pour donner, faire de toi rose d'été, une étoile à qui je chuchote. Brille, bel amour, doux psychotrope. L'éternel est en cet élan vertical, le même qui relie l'homme à l'étoile. Ce soir, je peux m'asseoir de mes mots coulant flot, de ce miel couleur de ciel, de ce monde traduit en ondes. Ce soir, je peux traduire les ondes de miel coulant flot, ce miel de mes mots en ondes, le ciel, les mots du ciel en miel, couleur ciel. Préliminaire automnal. Ciel lacté, arbre penché, feuilles de cendre, porte le sol en quête de mortalité. Oiseau se cache, se retrouve pour mieux s'apprécier. Automne, temps de délicatesse. Le monde tête basse retrouve sa sagesse. La rivière rêve de la mer de l'océan. Le temps languit le passé, les prairies leurs fleurs fanées. Amour poignant, larmes de bonheur. Chacun aime l'autre en sa demeure. Pourquoi j'aime le jazz? J'aime le jazz car lorsque je le joue, je suis heureux. Car lorsque je l'écoute, j'en suis pas moins heureux. J'aime le jazz car il m'inspire la forme la plus pure du bonheur. Cette forme pure peut être une sorte de nirvana, quelque chose de très physique. Ainsi, j'ai le bonheur aux tripes. Mon corps est heureux. Alors, je suis heureux. Chant d'hiver, fraîche lumière, fait ondoyer les couleurs sur les cimes des arbres. Un rayon perce les nuages clairs. Ce rayon fulmine, enivre comme un éclair. Il surprend. Mon cœur est suspendu à ces rayons. Il oxygène, il donne de l'élan à ma vision. Le rayon fulmine, mais la lumière est douce. Si douce, un flux de vie émane de ce rayon. Il devient
l'artère de mon esprit. Il me recharge, m'amplifie, m'accomplit. Je me sens plein de ce reflet qui me chatouille le visage à la manière d'une brise. Ô douce percée des nues, chant d'hiver, fais ondoyer ce que j'avais par lassitude pétrifié. À la manière d'un tournesol s'épuisant dans sa quête lumineuse, je recherche mes éléments primaires, mes arcades. Est-ce ce sol rouge et cette mer bleue auquel j'ai été arrachée? Comme un train sans départ, je stationne ici, dans la pesanteur de la douleur, avec comme seul rivage une mythologie faite de lumière, où il faudra que je m'arrime de force ou... Le monde est merveilleux, mesure et harmonie. Malheureusement, ce sont les hommes sans sagesse qui se sont emparés de l'histoire. L'eau qui jaillit de la roche, si pure, puissante et douce. La boire à pleine main, face aux couleurs rayonnantes de l'air pur. Du dehors, jaillir sans cesse, ressentir sa puissance et sa pureté. Se donner à voir à l'univers, s'imaginer dans le don de soi, à l'extérieur de nous-mêmes. Alors, je suis cette eau qui jaillit sans cesse de la roche, sous la lumière harmonieuse. Retrouver mon sens profond. Celui qui, à son contact, me reconnectera au monde et à moi-même. Ainsi, je vibrerai en harmonie avec l'univers, deviendrai une corde unique, mais accomplie dans la lyre cosmique. Ne faire plus qu'un avec le cosmos. La plus belle que l'on peut avoir devant la mort approchant, la mort se faisant, réside dans les sentiments de curiosité et d'excitation purement infantile que représente cet événement nouveau, finalement, cette nouvelle vie.
Te tenir debout sur mes lèvres, sur la lanière du Kaddish antique, comme si le rythme de ma bouche ouvre tes yeux. Au milieu de l'hiver, je ne comprends pas que la douleur l'emporte sur le rêve. Il n'y a que la vie dont se souvienne la prophétie de l'aube. Faire machine arrière, comme la feuillée arrachée à l'arbre, l'asphodèle dans ta main d'enfant, brûle dans la lumière de la photo, inexorable sous le nuage, aussi haute que le ciel, à pic, sous le rugissement de la peau, implacable du monde. Cette tranche de lumière s'épuise dans l'appel. Rejoindre d'autres portées de musique et de constellations, aux empreintes de mains et de nuque enfantine, je te vois. Qui d'autre dans ce Dieu? Adonai avec toi, le vide et la mémoire, dans un vase brisé comme l'éclair de l'existence, de fleurs, de néant, béni dans le néant. Que soit dressée la branche de lumière au faîte de l'arbre, et que la paix soit dite dans le livre pour redresser l'arbre de vie. Ce qui reste de toi, un départ de feu et la perte des eaux. La lumière du firmament collée aux ailes de l'oiseau qui réunit les moitiés de la terre. Au milieu de l'absence, le monde est encore debout. Des arbres gardent la porte du ciel, d'autres ouvrent de longs tunnels. Plus haut, au plus profond de la vague, la musique se prolonge. Des mots sont posés, gouttes d'infini sur les ailes de l'ange. Le cri de l'arbre déraciné s'étend de la terre au ciel. Il ajoute à la blessure l'amputation du corps et l'exil. De quel cri vers l'infini, aux lèvres, un tissu de vide dans le plein de la fournaise. Vers le ciel, lancer comme Moïse la poignée de terre pour parler et se rassembler. Par toi, ce jour perpétué et recommencé comme le fruit de l'arbre. Tu as posé dans ma main une semence de paix, une mesure de tendresse, clé de la voix et de la rosée. Aux quatre horizons, les pelotes du temps sont
sont entrelacés, argile et soleil. Dans les jours terribles, nous n'avons pas oublié la douleur de l'arbre. Ce qui pèse sur le corps, c'est le vide, arraché à la terre, le reste d'un séisme, de ciel et de poussière, le feu des épines ne se referme sur les lèvres. J'ai tenu droit, le mot, comme une hache, sur les ailes du nom, envoie d'étincelles. Au-dessus du carré de terre, en ta voix, je reviens au monde. Des noms à la mémoire de l'ange, sans mémoire, seulement je suis, que je sais. Pour extraire un peu de monde à l'opaque douleur, calfeutrée d'oiseaux. Pour le monde, je compte le déluge de mots à découvert d'ombre. Je porte le visage de ton nom. Brit Olam, dans l'apparition du jour au matin de ténèbres, tu vis, jour et nuit, identiques, dans la maison du monde, sans porte, ni douleur. La nudité de la voix relie les chairs de l'absence, comme les roues du monde. Les cercles de pierre et de ciel, le chemin ne court plus du dedans du monde, mais la voix proche du jour et de la lumière, vivante. Une moitié de vie contre une moitié de mort. Ainsi l'ombre de la vie dans le monde créé d'une parole vivait. Quand nous l'élargissions et le creusions de notre amour. Vagabonde blessure, l'étoile ressurgit au-dessus du temps. La bouche a encore un goût d'amour. Vois comme une seconde peau, vous enveloppez toi et mon Dieu, une fente dans l'écorce, restée sans réponse, 1000 ans de douleur pour un jour sans voix. Le corps doit attendre, sous ces fougères de sable, que se rassemblent les mots pour ouvrir le temps à la voix du monde que nul autre n'entend que toi. À toi, l'ouverture du temps, comme une goutte blanche, tisse le firmament aux couleurs du pan, aux senteurs du cèdre, au fleuve d'élever la voix, de remplir les mains de feuilles d'or et de sable dans ta paume. Les mots se resserrent
comme les eaux dans l'eau, jusqu'aux sources de la mer. Dans quel vase poser la lumière du temps sur le cercle de feu de la terre? Jusqu'à toi faire route, dans l'ouverture du ciel de ton visage. C'est un trou dans le temps que ton corps effacé a fait éclore. Anémone rouge du jour étoilé, noyé dans l'en haut, ton souffle ne cesse d'habiter le monde. À la lisière du temps, cerclé de pierres, tu seras l'ombre du champ, gercée aux lèvres. Dans l'éclat d'une main, l'éclat d'une étoile, portée au silence sur cette bouche, ces yeux, l'unique peau d'un unique soleil. Toi, dans le souffle du mot à venir, j'ai plongé en altitude pour revenir à toi. Depuis tant de jours, j'ai ouvert la porte de ton visage et ton regard m'a traversé, effaçant les pertes et marquant le lieu de ton amour. Ton visage m'émerveille et je brûle. La musique ne donne rien de concret en retour, sinon le fait de se sentir complètement vivant. Je veux avoir soif. Je veux avoir faim. Je veux avoir envie. Avec l'envie, on oublie la faim. Encore faut-il avoir soif d'avoir envie. Donc je veux avoir soif d'avoir envie pour oublier la faim. Partir pour écrire. Écrire et partir. Partir loin pour écrire proche de soi. Pour écrire, partir proche et écrire loin de nous, loin de soi, proche de tout. Ça et là écrire, ça et là pour soi. Écrire pour l'envie. Lumineux est le monde lorsque je fais naufrage. À chaque étincelle, je vois un rivage. Je suis seul, gardien de mon ombre. Lumière, tu me renvoies à la vie et tu me dévoiles. Si en un seul instant je peux ressentir tout l'amour et la beauté du monde, c'est que les souffrances n'ont que pour résolution le bonheur.
prend l'habitude de penser que la mort n'est rien pour nous. Car tout bien et tout mal réside dans la sensation. Or, la mort est privation de toute sensibilité, par connaissance. Par conséquent, la connaissance que la mort n'est rien pour nous nous rend capables de jouir de cette vie mortelle, non pas en ajoutant la perspective d'une durée infinie, mais en nous enlevant le désir de l'immortalité. Car il ne reste plus rien à redouter dans la vie, pour qui a vraiment compris qu'il n'a pas à redouter de ne pas vivre. On prononce donc de vaines paroles quand on soutient que la mort est à craindre. Non parce qu'elle sera douloureuse étant réalisée, mais parce qu'il est douloureux de l'attendre. Ce serait en effet une crainte vaine et sans objet que celle qui serait produite par l'attente d'une chose qui, actuelle et réelle, ne cause aucun trouble. Ainsi, celui de tous les mots qui nous donne le plus d'horreur, la mort, n'est rien pour nous, puisque tant que nous sommes, la mort n'est pas là, et que quand la mort est là, nous n'y sommes plus. Donc la mort n'a de rapport ni aux vivants ni aux morts, puisqu'elle n'a rien à faire avec les premiers et que les seconds ne sont plus. Mais la multitude fuit la mort tantôt comme le pire des maux, tantôt comme le terme des choses de la vie. Le sage n'a pas peur de ne pas vivre, car la vie ne lui est pas à charge. Et il n'estime pas non plus qu'il y ait le moindre mal à ne pas vivre. De même que ce n'est pas toujours la nourriture la plus abondante qu'il choisit, mais parfois la plus agréable, pareillement, ce n'est pas toujours la plus longue durée qu'il veut cueillir, mais la plus agréable. Quant à celui qui conseille aux jeunes gens de bien vivre et aux vieillards de bien finir, son conseil est dépourvu de sens, non seulement parce que la vie a du bon, mais parce que le soin de bien vivre et celui de bien mourir ne font qu'un. On fait pire encore quand on dit qu'il est bien de ne pas naître, ou, une fois né, de franchir au plus vite les portes de l'Hadès. Car si l'homme qui tient ce langage est convaincu, comment ne sort-il pas de la vie? C'est là en effet une chose qui est toujours à sa portée s'il veut sa mort d'une volonté ferme. Que si cet homme plaisante, il montre de la légèreté en un sujet qui n'en comporte pas. Et rappelle-toi que l'avenir n'est ni à nous, ni pourtant tout à fait hors de portée, de telle sorte que nous ne devons ni compter sur lui comme s'il devait sûrement arriver, ni nous interdire toute espérance comme s'il était sûr qu'il dut ne pas être. Ressentir la vie comme une création perpétuellement nouvelle. Le temps est aboli, mais les actions sont d'autant plus vives et colorées. Ressentir une joie immédiate que l'entendement humain n'a pas eu le temps de salir, d'analyser, de juger. Et avec cet émerveillement continu devant tant d'œuvres nouvelles, d'appels sensoriels, d'inventions de la nature, s'éloigner des souffrances qui réhabilitent la lourdeur terrestre, le temps. Dépasser les souffrances, car le monde
est trop beau pour qu'on puisse y souffrir. Vivre, c'est déjà être libre.